Kali tangruka sentero na bangar pum methanga hem nang chili etlu. Munit pir theke bang ke malom swapora phanchot lapen kachongda da boha dim chot pusar saratum kache thana sonsi nilip constituency ke parlo koilamoti sar theteranga ronga mekar honari teron lapen merina kropia tumasupu kali tangruka senteron ta mandetlu kali tangruka senteron ke inu jutang jubada long jasemet ke wa eba long antan niliba farman pen kilun ke kan kache pate long aning kache parong dun vera banglu lapen nong itami long dun vera bang iglu ami thanga hemarit ke boydera jok telangana habar hyderabad long ke Secunderabad along kachongda phan damlu bonta kopai ke lang no pai pai ni phai kri siar ni pen jon di seke so long lok pen se chelang pon bomlu bonta kiswang theke mia videra jo Gandhi hospital Secunderabad along se chelang pon thulo bonta ningduk be mia lang ni pai pai ni phai kri nar kebarni hospital along amad achithe chibung detlu lapusona pora hod apia potom kithitanga bangar pum ke banjia phan ke matha kisung amhangjang ikahud man ke dokare banglong termas council along ACEM Dr Tuliram rong hanga hin pen Sia tangkara abdun si pai pai ni pai kora pier ni hem anwan si mian pipondu lason se kali tangruka sentero na pia potum pen CEM aphan ke kerap ke pajir duna pot churu pajir pon chuki hola pena mir santerang nang kilo biruta Malong News Halo teman-teman, kerja nangkap alam tiga apa hendak? Ini sepuluh rugasen alang di Hyderabad kam cong dadun pen. Kesu celong lok, kesu celong lok pen. Adak se celang bom seta kedora betum cerap curi pen se celang bom seta. Un jo alang li ini lo apran lam jui lo masih. Anak ke lo pen itu anak hidup setelah anak lo pen itu dan budidaya cawan sudah jema kesini tum cuma thalo. Jawan hek thilo bo pusi ning ta ke oilo nasi aku ani ning ko ai ma se poi ning garong ta ke do ning garong ke do da ma the mane li to ma CM li ram rong ha lang di na ke ra pen na pot he ni li to phan an na ke helo pen det budi ni wan ti hem li to na an ke do pen sta det budi hem nang pale ro ko pot ni li to ning arong ta ke do lo ala se lang li phan suri akardom alang li phan pa jer lo na pen ke alang li tum hada kami chong dala long seta mi alang li tum ta hem nang pale yi phan on anang bor idon na pot nang keradon pot alang li tum handa ning ching duk lo choro lo ni lam thela an han Ruka senteron alang Hyderabad long kam chong dala long alang baji ke thom mo lan an por lang se roju aso agase boy abang ke alang kisu nipli ni polo tapi la soki solong alang ada klaim rabjir putum penam ke serap tum do ase hala ajir putum hanta suri ni tumpen hizmi pajir lo alang tum cepat du gejeni om cita alang tum cepat du cita alang phan uni del lo paring uni del lo alang sandear ni baji thom rai phar boy cheboy dar phi ni tum phan birtam pale lo Apen ke nil tumalang phan kiban ji phan nil tum bori lo bom sita ni tumta ason hem অবস্থা pen ni tum hoitu jiban thik ta hai sita me tabangso kiban along non council sari bom sar tuliram ronghang CM alang nangra pen Hyderabad pen rakhem an apali lo den budi asi CM tuliram sar phan ni tum churobor lo suri churobor lo Riput hanta niltum pen niltum hin pen suri gardom pajir lo lang tum chera dun len dakhem an kiban nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampanga farman klar da kabirta